Mesdames, messieurs, on y est, le top 14 rend son verdict dans le plus grand stade d'Europe. Le Camp Nou de Barcelone accueille une finale de rêve Toulon Racing, de la star sur chaque coin de pelouse. Et il ne faut même pas 20 minutes de jeu pour voir le match basculer. Les deux équipes sont à égalité, 3 partout, quand survient ce plaquage cathédral de Maxime Machenaud sur Matt Guiteau. Le vice-capitaine francilien soulève les appuis de l'Australien qui joue bien le coup et retombe sur la tête. Le corps arbitral a besoin de plusieurs ralentis pour prendre une décision aussi lourde d'importance. Et le verdict tombe. C'est le carton rouge. Le Racing va jouer plus d'1h14 sans son demi de mêlée. Les Toulonnais commencent déjà à sabrer le champagne. Sur la pénalité, Alf Peñi ajoute 3 points de plus. Toulon mène 6-3. On est 10 minutes plus tard, Alf Peñi et Carter ont inscrit une pénalité chacun quand le RCT a ce mouvement à négocier dans le fermé. Mamouka Gorgodze décale Joshua Tuisova en bout de ligne. Ce dernier fixe Brice Dulin et redonne au Géorgien qui a suivi. Et voilà Toulon qui marque le premier essai de cette finale. On revoit au ralenti le joli 1-2 entre Gorgodze et Tuisova. Dulin et Nyanga sont impuissants, mais Alf Peñi ne passe pas la transformation et Toulon s'endort, ce qui permet au Racing de recoller à la pause grâce à la botte de Johan Goossen et Dan Carter, 14-12 à la mi-temps. En fait, le RCT déjoue complètement face à des ciels et blancs héroïques. Vous ne rêvez pas, cela fait bien 14-15 au tableau d'affichage. Le Racing est devant grâce à Dan Carter. Et Toulon va vraiment commencer à douter avec ce carton jaune adressé à Xavier Choki pour avoir écroulé le Maul francilien en position de hors-jeu. La sanction est immédiate avec le sniper longue distance Johan Goossen pour sa 3e pénalité du match et l'écart lui qui augmente. 14-18, les Varois ne comprennent pas ce qui leur arrive à l'image de Choki et décrochent encore tandis que les Racingmen sont transcendés comme habités par une force insoupçonnée. Regardez Joro Kosoko qui, comme à ses plus belles heures avec les All Blacks, parvient à gratifier le Camp Nou d'un numéro de soliste extraordinaire. Au ralenti, c'est encore plus beau. Prise de balle dans le fermé, petit par-dessus pour éliminer Bryan Habana. Et derrière, la vitesse du haut de ses 33 ans pour éviter le retour d'Alf Peñi. Le 7e essai de la saison pour le Néo-Zélandais, mais le 3e sur le seul mois de juin. Les grands joueurs sont toujours présents dans le Money Times et là, Roko Soko vient donner 12 points d'avance au Racing à 20 minutes de la fin. Vous le voyez au compteur, il ne reste plus que 9 minutes aux Toulonnais pour se remettre sur les rails. Peut-être sur cette mêlée à 5 mètres de l'embut francilien. Habana est stoppé dans sa charge, mais Maxime Mermoz arrache le ballon et se fait la malle. L'essai de l'espoir pour Toulon, jusqu'alors englué dans un marasme épais. Les Varois vont se procurer une balle de match à 3 minutes de la fin avec une nouvelle mêlée à 5 mètres de l'embut francilien. Mais cette fois, la première ligne varoise va s'effondrer et quelques secondes plus tard, un contre impulsé par Kamisha, Dan Carter va enterrer les espoirs toulonnais. Car oui, vous l'aurez compris, le Racing va s'imposer dans cette finale. 29-21, c'est le score final. Le Racing qui rallie sans aucun doute un des plus grands exploits de l'histoire du rugby. Ou comment être sacré après avoir joué plus d'1h14. Tout simplement gigantesque. Un peu plus d'un mois après son échec en finale de Champions Cup, le Racing de Dan Carter devient champion de France de la saison 2015-2016. Le bouclier de Brennus reste donc en Ile-de-France, entre les mains d'un très beau vainqueur.